nie taki szczysny miesiąc. Jakieś 200 pora lat temu nazad napoczliście samunos na Śląsku bajslować, sztalować, no i przychodzi gruby, ani schorzy roztomaj te werki. W to tak naisto poradzi genau porachować wiele, my se mieli grubów i wiele werków. Przez a każde miasto miało swoja gruba i swój werk. A byli takie miasta, które mieli po 2-3 gruby, lebo 2 werki, albo jedne i drugie do kupy. Wiem, że wszystkie poradzicie usia wyrachować, to szyknie co żykna, co we Chorzowie, byli no i przychodzi 3 gruby i 2 werki. Teraz już nie ma żadnej gruby, chociaż se pod samiuszkim Chorzowym można fedrują, a werki, no jeci Kościuszko, heradowni mianowali Królewsko Huta, Kejnikski, te Piłsudski, ze kiery teraz uplącła się takoż potlawo cera Huta Królewska. Ten werk postawili kole wsi Chorzów, a nie skorzy wyszykowali na obkoło pierwsze miasto Królewsko Huta. Najsto było ci to jeden taki plac na świecie, kaj no i przodzi był werk, a dopiero nie skorzli wedle srogie miasto. I zawsze ze tymi werkami grubami skuplowane było to, co poradzili się przytrefić nieszczęsne cufale, przy których albo zaczasło poruchopa, albo też ostali kalekoma. No ale ludzie samstąd zawsze mieli na wszystko nieszczęsne jeden medykament. Ta medycyna to był szpas, to byli wice, to byli ostomajce, wigejce i kocendry, które poradzili ludzi ucholkać, łoschichrać do imentu. Wicne i fajne powiarki, o wtorych nie zno i no kto nie wtorunych nie zno i nie spokopił. Przeca w nich je wszystko i te czarne zajty życio na tej ziemi, ta sztyc utropa babeczek, jeśli wyjdzie na wich ze gruby jej chopeczek, eli, nikiej te lajńszych ostanie tam na dole, lebo go lajn trygi przyśmiecą dodom we miechu. Ja tam teraz wspomnę jedna tragedia, o której bez sołkę 50 pora lot było we Chorzowie i we sołki Polsce blank cicho. A i teraz jakoś ich żaden o tym nie godą. Latoś też, a trefi do teroski we wtorek, później już 62 lata, dalszy tam na wierchu we Warszawie żaden tak poprawdzie nie chce o tym boczyć. Godą sam o tej srogiej tragedii na chorzowskiej grubie, która się wtedy mianowała Barbara Wyzwolenie. 21 marca, tak ci kole 7 na odwieczerz, hajcło się na oddziale pierwszym flecu pokładu 501. Redli i berczysta HR-ów, ale dopiero teroski mądroki dorachowali się, co po 7 tydniach retungu, akcji pożarowej, zostało mrzydych aż 81 berkmonów. Teroski każdy rok we marcowo niedziela jest mszą we naszej chorzowskiej barburce we Józefce też za tych wszystkich hopów, karlusów, fernioków, którzy w ten czas na tej grubie zgorali i kery nie skorzy we drewnianych paketlikach na wierzch wysmycili. Jakich powiedział mało w to o tym bez te wszystkie lata boczu. Nie przepominają tego ino nasze ludzie ze Chorzowa. A ja to wspominam z kuli tego, że teroski mamy czas srogo postnych rekolekcjów. Starożytnie słowecko-łacińskie rekolektio znaczy tela, co takie letkie, drynne skupienie. Po składanie do kupy tego wszystkiego, co się rozpyrskło, co się potraciło, co nam kajsik we życiu citło i o czym człowiek przy tym tyraniu, przy tej lotaninie zabytkoma, za tym, co by dzieckom było co do gęby wrajzić, już teroski blank nie przepomnieli. I wartko przyjdą święta, Wielkanoc, bo przecież już jutro mamy palmowo niedziela, a i te rekolekcje i niedziela palmowo to są zwyki, które Ślązoki festelnie wezocy, we srogim respekcie mają. Sam ginał mi sztymują słowecka Bonaventury z Kochanowa, znaczy się Leona Potockiego, który napisał buci kejsik we połowie XIX wieka. Minęły wieki, a tak jak niegdyś znicz pogan strzeżony, tak jak pogańskie pamiątki od ludu przechowywane, pielęgnujemy dawne przodków obrzędy.
To, co zeszło w zwyczaj, niech zwyczajem zostanie, a to, co było, cośmy od ojców zasłyszeli lub sami jeszcze widzieli, przekażmy tym, co po nas przyjdą. Pomnij, że gdzie była przeszłość, tam i przyszłość będzie. Eugen z Pnioków.